Aza tuwa fore, e sairgán jinisor fúañti fúañti arekkán jinis important jinis óilde kurbani diya fore. Kurbani sára honó koum duniyar mazé aza tuwa der nái. Hotá buzá giyé né ze? Etolla kurbani diban, nizoré nize hórabottún basibálla cesta goriban. Ekkán. Arekkán jinis, añára honó ham gorir, beggún duniyar mazé gorir, añára nakamiyab óiye de ekkán sobob. Yián óilde ki, añárattú sistem nái. Fottí añárattú alhamdulillah Rohingya koumottún followarottún aró lidar beci, óine ze? Studentottún aró ticar beci. Fottí zon zon añára ticar, fottí zon zon lidar. Ze etodin foijjonto uggwá student ticar boni no faribo, ziba honodin ticar ibaye, student ibaye bála ticaror follower boni adot no gore. Etodin foijjonto uggwá manúic, uggwá student, uggwá youth lidar boni no faribo, zetodin foijjonto foila cúrur mazé bála lidaror follower boni no fare. Hotá buzá giyé né ze? Agottú follower bana foribo, yar baade lidar boni fariba. Ende zaiyóre sitor mazé boi, añí lidar boni zaiyum boi. No, never. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 40 bosóror mazé nobuwot dibar age dui mottor cókko sodor goijjé. Dui mottor cókko sodor mani kolobore fari Allar mazé saf goijjé de. Uggwá zodi Allar nobire dui mottor kolob saf gora foijjé de gile, one añí ende aziya uri uri añí uggwá lidar ói zaiyum boi, never. Hotá buzá giyé né ze? Agottú ki bana foribo? Bála follower bana foribo. Follower bonile lidar boni fariba. Ekkán. Yar baade zai, bazi ól, zettór mazé uggwá community duk fa, uggwá community gulam boni zagói, e gulam ibattú zodi azad goittó son, community bútor dui kisimma manúice honodin voice raise no goribo. Ho kisimma manúic? Dui kisimma manúic. E dui kisimma manúic zetodin community ttún onora furai no faro, etodin koum iba azad no óibo. En óile koumore zodi gulamiyottú azad goittó mone hoó, dui kisimma bútottu onorattú nola foribo. Ek lombor selfish. Ek lombor ki? Selfish. Selfish manúic honodin koumore azad gori no fare, honodin kamiyab no. Dui lomboror mazé fear, dor, dor. Dor, ze dorade manúic honodin kamiyab ói no fare, dorade manúic koum ibar bútore táile honodin koum iba azad ói no fare. Hotá buzá giyé né ze hotá hoón? Dui kisimma manúic koum ibar bútottún táke de óile, ettór mazé e koum iba azad no óibo. Dui kisimma manúic zulumor hélaf honodin awaz no tulibo. Ek lombor selfish, dui lombor ki? Dor óiya. Hotá añí zodi ehón awaz tulile añár sóori gán zaibo bálla. Tor sóori iánor zimma Allah loiye banaibar agottún tottú dorano foribo. Hotá buzá giyé né ze? Etolla no doraiban. Dui lomborot arekkán ki hoiyé de? Fear, dor, dor. Ó mane añí zaile mottor hode arekkán óibo bálla, añár sóori gán zaibo bálla. Selfish ar fear, e duiyán jinise community re dóngco. Etolla no doraiban, selfish no boniban. အများအကျိုးဆောင် ကိုယ်အကျိုးအောင်။ Hotá buzá giyé né ze? ဘဝဆိုတာ မှန်တကယ် ကိုယ်လုပ်သလို တုံ့ပြန်တယ်။ Ziyán goríban, yían gorí yían onor gaar uore aibo. One ar zonore nuksan goríban, ar thaim mazé onor uore jinis yían aibo. Etolla bazi ól, bodda ól, murubbi ól, zedún aziya mojlisor mazé asón, hás gorí Rohingya koumor president ókkol, onora community r hamor mazé ziyán mastor sábe hoiyé, yíanor mazé contribution don. Ar noile one hoó de ki, den goríbo gorók goi, añáttu honó mosola nai, añí to bazi farir. No. Onor uore arek din fek gorí ar onor uore aibo. Aijja ar zonor masum baccáre kidnap gorí maijjé de, háilla onor báiyore maribo, onor fuare maribo. Aijja onore zulum goijjé, ar zonore zulum goijjé de, onor sai táikko de, háilla binna onore goribo. Etolla enough is enough. Onora stand goró, right ólla stand goró, voice raise goró, zulumor hélaf awaz no tulon, zulumor sát don. Hotá buzá giyé né ze? Etolla community bare rebuild goríbolla first and last responsibility har? Onora. Onora yían loibolla ready asó né? Onora awaz to no loile dor lage, mari felibo bolla hoó de. Ready asó né? Onor háyat moutor zimma hon? Allah. Hare doraibar asé? Honikkáre doraibar nai. Onor zodi se háyat mout aiccé de óile, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. 1 second mumkin honikkáre zai no faribo, fissá zai no faribo, doraibar hare asé? Onor rizikor zimma zodi Allah loiye de óile, onor to ar sóri zaibo, doraibar hare asé? Fear, e doror bút iba bái boro asé. Doror búte koum ibare azad óito no dé. Raise goró, stand goró, gairot duro. Otherwise, gulamiyotor zindigittú koum iba azibo. Hotá buzá giyé né ze? Etolla onora fonna buijjó, onora mumkin future hoddúr asé, onora beggúne zai dekó. Aijja hoile hoilam de dila, añára zodi uggwá community hísabe nizor motherland ot tákitam, añárar future molla óito. Gorí fari né? no farir. Bóle ki mayusi no aníba. Añára kelasot uçí fora no foribó, alhamdulillah. Añára buzí óiliyo, añárattú edún opportunity kemor mazé asé, fottí zone nizor personal skill develop óibolla, nizore nize torokki óibolla, gorí fare de endilla ere ki ókkol asé, environment ókkol asé, inor mazé contribution diba. Maincé hoó de Rohingya hotár mazé ekkán hotá hoó de, monot tákile bóle sonot no lage. Hotá buzó né hotá yián? Certificate or dorhar nái, skillful uggwá manúic bono. Skill in honnó modot faiba de, iyót iyót zaiyóre sisin ore observe gorí lo. Yar bade mumkin onora incállah Rohingya koumore azad gorí fariba. Arekkán hotá, añárar koumor hálot onora añára beggúne zani, añára onorattú responsibility de community ibáre rebuild goríbolla. I am right? Hone? Onora honikka mani no loiba de asé né jinis yiánore? Community ibáre rebuild goríbolla responsibility har? UNHCR or bolla? IOM or bolla? Kulasamakar bolla? No. Har responsibility? Onorar responsibility. Responsibility yiánore mumkin develop goríbolla onottú añáttu responsibility lowa foribó. Hotá buzá giyé né ze? E uggwá community re zodi rebuild gora fore, hokkán sizor dorhar. Ek lomborot uggwá community re zodi rebuild gora fore, fottí ek individual ottún hók hotá hoó foribó. Misá hotá hoiyére duniyar mazé honikka respect no gore, misá hotá hoiyé manúic honodin dor manúic boni no fare. Ekkán. Dui lombor, bahadur ówa foribó. Sel bahadur maincóre duniyaye izzot no gore, duniyar mazé honodin torokki ói no fare. Tin lombor, onottún gairot táa foribó. Begairot maincóre honodin kodor no gore, maincé zuta fusóiya dhake. Etolla gairot táa foribó. Sair lombor mazé zai, onor thinking ziyán asé, yián big thinking ówa foribó. Onor cóñço cóñço báfi no fariban. Dhoóñr dhoóñr báfa foribó. Hotá buzá giyé né ze hotá hoón hoiyé de, sairgán añí mazot asíl loiyum. Hoón de, sairgán. Ek lombor mazé hók hotá hoó foribó. Misá hotá hoiyére duniyaye respect no gore, duniyaye no mane. Dui lombor mazé bahadur ówa foribó. Sel bahadur maincóre duniyaye izzot no gore, sel bahadur manúic honodin ki ói no fare? Kamiyab ói no fare. Tin lombor mazé zai, onottún gairot táa foribó. Begairot maincóre duniyaye kodor no gore, gairot nizottú zura fore. Gairot ola maincóre maincé izzot gore. Sair lombor mazé zai, onor sóñc, onor dream, onor thinking beci dhoóñr ówa fore. E sairgán jinis uggwá koumottú goille dóiti gile koum íba azad ói fare, koum íba duniyar mazé develop ói fare. Añárattún e sairgán jinis fottí zonottú gola foribó. Aijja añárattú gairot asé ki nái onora só. Añárar maa boin ókkol, gura gura masum bacca ókkol kidnap gorí loi zai mari feler. Añára beggúne bana social media mazé post lagar mazé busy. Ói né? Iín ham no dibo social. En óile yattu aró ekkán foundation siz duniyar mazé ar kessú nái. Main aró bout kessú asé, mainly iín óile foundation. Iín sára onno gín, iín ottú no óile onno gínot zaite óile perfect honóttu ói no fare. Iín or mazé security hás gorí, community r mazé kibábe communication goriba, kibábe society r mazé keén gorí táiba, nizor life ore kibábe develop goriba, manúic ókkol lói taallukat, lenden, muasharat, muamalat. Fottí ekkán ere school or activity r bútore beggín gorá asé. School or activity r bútore, mesal, tuáñr society r mazé kibábe silong gorí táiba, tuáñre bou bou gorá, problem solve gorá diye, create gorá diye abar, abar ei ki nam hoó de, onek kiyór mazé problem baijjó, kibábe solve goriba. School ottu tuli ainné mani, yián ande tuáñre foundation cíkai de, yián loi zaiba de hoçé tuáñr apply goriba de tuáñr society r mazé, tuáñr daily life or mazé. En óile tuáñr foundation zodi thík no táke de óile, foundation or mazé quality no táke de óile, ar hoó de ki quality kibábe ensure gora? Quality ensure gora hoó de main teacher ókkolor activity, class conduct goribar somot mazé main óilde teacher or activity perfect gora. Teacher óibo abar añárattú buzá foribó quality teacher bana foribó. Quality teacher bolte just añárar zun kitab or mazé fonna asé, kowmi sahab or mazé fonna asé. Iín óilde tuáñrare fonna foribálla ekkán lenza toiyar goijjé de. Yiánottú fora asé óibo de no. Mane zabe óiye, yián lói tuáñra keéngori tuáñrar life ore, tuáñrar skill ore kibábe baraiba, yiánolla ekkán rasta dóra óiye de school or kitab ín. Dame rasta zodi thík no óile, mumkin zaite muckil ói zaibo. Aigiyé, toi añár torfóttun Onora beggúnore yián aros, añár maicáf olla beggúne dua goríban. Toi maicáfor ekká beggúne hóbor gorí rakíban. Toi aziyar mojlisor mazé foila cúrur mazé beggúnottú kúci lage eran hoór, hoilé ki añáttu kúci no lage. Kiyólla kúci no lage eran hoilé, aziya añárar híro ókkol ín zodi Arkanor zominor mazé añára raáil loi tái faittám, añárattú beggún uggúa uggúa dhaktor, uggúa uggúa injiniyar, uggúa uggúa pailot bointo de. Aijja e fuain ín, e híro ókkol ín beggún rifuji kemfor mazé añára fakka fakka roiyí. Añárar zomin añárattú loi félaiye de tolla añára aziya edún biliyon biliyon fuain ókkol. Fura duniyair mazé añárar fuain zendilla aró biliyon biliyon fuain ókkol asé. Tará duniyair mazé hoddúr foijjonto improve óiye, añára honnót táki goi. Toi yiánor zoriya kúci lage, thík asé, olekin kúcir fúañti fúañti ocánti beci dhoóñr. Olekin ocánti lagileyó Islamor mazé maná de tolla, Allah Kuranor mazé hoódde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó musolman ókkol, tuáñra Allar rahámotottú naummid no óiyo, Allar rahámotottú naummid ówa hoódde yián Islamor mazé háram. Yián musolman ókkololla jayez nái. Etolla Allar rahámotoré borosa gorí ocánti lagileyó kúci zahér gorá foré. Ekkán óilde yián. Dusra nomboror mazé, aziya onora iyór mazé aiccó, boiccó, onoráre añára gondú faiyó de tolla buli appreciation gorídde no. Onora aziya 10 class pass óiye de tolla buli ore appreciation gorídde no. Cisyan clear buzá foribó. Añára onoráre appreciate goron, recognition don, zendilla title or mazé asé, recognition and appreciation ceremony. Añára onora ekkán system or through aiccó de. Óine zane, Rohingya koumottún aziya 70 bosór man ham goróiya beci asé. Ham no goródde honikka nái. Fura duniyair mazé Rohingya koumor ham goróiya honikka nái. Olekin hame success kiyá no óiye hoilé, e ham ziín asé, iín beggún under the system or mazé no de tolla. Onora ziín iyór mazé boiccó, onora óilde ekkán system or under e óiyore, examination board or under e óiyore system or through aiccó de tolla, añára to onorare appreciate goron, recognition goron as a representative body, UCR or responsibility. Etolla onorare aziya añárattú recognition diya foribó, appreciate gora foribó. Ek, yián óilde. Dusra nombor, añárar community r hálot onora beggúne zano. Onora Rohingya koumor not only future, but also the present. Onorattú mata foribó. Ziba Rohingya koumor bútore hoó, youth are the future of the community. No. Youth are the present of the community. Onora óilde ki? Rohingya koumor present. Bana future no. Future hoi boi no táikko. Onor future olla intezar gorar mazé onor hayat fúrai zaiboi. Etolla yián golot giya yián ore no rakíban, onora not only future but also the present, yián mone raikkón. Yar baade zai, onora aziya community r mazé fonná fora fúraiye de no onorattún. Onora Grade 12 or mazé zaiyóre achievement ore hásil gorí faijjó, onorattú kúci lager né? Ó, onorare aziya hon torfóttu de asé appreciation letter diye de hon? Ar onora hon under ottu de asé grade 12 ore céc goríyore gondú faiyó de yián hon? Hon under ottu hon, dhoóñr hon? Thík asé. Yar fore zeén ekkán media ar achievement asé, yián hotá hoó nai. Ar hono point ottún age ekkán asé, yián hoóde de, añí auto pass óiye, bana hoiye, añí auto pass óiye asé, añí auto pass óiye, mane añí to para céc gorí fari, yián ekkán asé. Recently añí ekkán example di, goto bosór to añára example no accílam, añára to fua, 10 class pass, mane 12 class pass óiye. Íba e bosór abar óiye. Añí kiyólla video, bairor sonde di félaiyo, tobe maze maze añí bosór gori ekkán acá loiyo. Onora mane exam or maze participate goríba ne acá añí loiyo. Take añí ekkán legitimate certificate añí India last faibolla. Endilla ekkán, iba video ekkán feeling asé. Tobe yián ekkán, prottek student or bútore ekkán legitimacy, ekkán feelings añár yián ekkán nai, UBRR ekkán porjai achievement gorí. Yar fore añí ekkán hotá hoiyum, añára UBRR de UCR mili